L'altra pila, vedi? Nella pila Esatto La tiria è passata Allora Allora Andiamo a che stiamo fatta Non le capite però Quando fate così Però è molto facile Vedi come è molto facile Non ti fanno Perché se non ti fanno Ti sbagliate Non ti fanno Ma ti fanno Ma ti fanno È molto facile Non ti sbagliate Perché sta il sogno che vive Vai, vai, vai Non fa niente Un solo piede Un solo piede Pure io Un solo piede E lei va bene E lei va bene E lei va bene Ce l'abbiamo fatta? Sì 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 Che l'attraversamento Del fiume Ritorno Non è stato molto agevole Infatti Ho un piede Il piede sinistro Per la precisione È tutto bagnato E prevedo che domani Malattia Malattia Domani malattia Infatti già Manderò un messaggio Al mio datore di lavoro Per chiedere Saranno defalcati Dallo stipendio Del mese Di dicembre No Malattia pagata Malattia pagata Oppure faccio un poco Di smart working Da vedere Da vedere Grazie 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 Grazie